Mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP, japa pe kam tading. Toto ras pengarapen kami, lit kam i bas keadaan si erjuah-juah. Jenda siorati kam me Kata Dibata, erkawiten ras bahan PJJ-nta, tapi sope si e mari sipindo gegeh man Tuhanta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, terpuji Kam i bas kerina dampar kegeluhen kami. Jenda Tuhan, ate kami ngorati KataNdu i bas bahan PJJ si perpudina bas tahun 2025 enda. Perkuah ateNdu, em si ngajari kami, Tuhan. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Johanes 3 ayat 1 seh 21, enda me si jadi bahan PJJ-nta i bas periode 9 seh 15 November tahun 2025, si merupaken PJJ si terakhir i bas tahun enda. Ogeken kami man banta, ras kita nengkehkenca bagenda katana. Jesus ras Nikodemus. Lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi, gelarna Nikodemus. Ia kalak Parisi. I bas sada berngi, idahina Jesus nina, "O Guru, ieteh kami maka Kam me Guru si isuruh Dibata. Sebab ise pe labo ngasup erbahan tanda-tanda sengget bagi si ibahanNdu e, adi la kin Dibata ras ia." Ngaloi Jesus, "Kukataken man bandu, ise pe labo nggejap Dibata Rajana, adi la kin ia tubuh pedua kaliken." Nungkun Nikodemus man Jesus, "Banci kin kalak si enggo mbelin tubuh pedua kaliken? Lanai ia banci bengket ku bas bertin nandena, jenari tubuh pedua kaliken." Erjabap Jesus, "Kukataken man bandu, situhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata, adi la kin ia tubuh i bas lau dingen Kesah Dibata nari. Manusia tubuh i bas orang tuana nari secara daging, tapi i bas Kesah Dibata ia tubuh secara pertendin. E maka ola atendu mamang adi ningku, kerina kam arus tubuh pedua kaliken. Angin rembus ku ja atena, janah ibegindu sorana, tapi la ietehndu i ja nari rehna, ntah ku ja perlawesna. Bage me pe kalak si tubuh i bas Kesah Dibata." Nungkun Nikodemus, "Banci kin jadi bage?" Erjabap Jesus, "Kam kap guru kalak Israel, la kin ietehndu kerna si enda? Kukataken man bandu, situhuna kami ngerana kerna kai si ieteh kami, dingen ituriken kami kerna si enggo idah kami. Tapi sekalak pe kam la nggit tek. Kerna barang-barang doni enda pe Aku ngerana la kam tek, apai denga ka kerna Surga. Ise pe labo pernah ku Surga selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. Bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda, labo jadi hakim, tapi jadi si engkelini manusia. Ise tek man Anak Dibata e, la iukum, tapi ise la tek, enggo kena ukumen, sebab la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e, terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap asa terang. Sebab jahat perbahanenna. Sebab kalak jahat la ngena atena terang e, dingen la ia nggit ku terang e gelah ola teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanna e sue ras si ngena ate Dibata. Seh jenda me pengogen Kata Dibata. Erpalasken Johanes 3 ayat 1 seh 21, temanta e me tubuh secara pertendin. Tubuh secara pertendin erkawiten ras Natal, bage pe Advent. Bapa nande, senina ras turang si kelengi kami, adi la tergejap ningen, tergejap ngari enggo sada tahun si dalani kegeluhen enda, Tapi bagem kepe luar biasana Tuhanta nemani kita, kalak si tutus i bas ngorati Kata Dibata. E maka, enggo melala bahan-bahan PJJ si orati, nah, alu la sigejap, sebabna labo erkiteken gegehta, tapi erkiteken gegeh Tuhan, enggo seh kita i bas PJJ si terakhir, penutup PJJ si perpudina i bas tahun 2025 enda. Tentu enda pe jadi sada pertanda bahwa kentisik nari radu ras me kita bengket ku bas minggu-minggu Advent. Minggu-minggu Advent. Maka bas minggu Advent enda biasana radu ras kang kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Mesias, ntah pe Jesus Kristus, Juru Selamat si tubuh i Betlehem. Tentu masa-masa Advent enda la terjengenehen ku bas masa lalu, tapi tentuna mengacu ku masa depan, gelah radu ras kita ersikap ngalo-ngalo kerehen Jesus si pedua kaliken. Oke. Maka si kelengi Tuhan, sekalenda erlajar kita arah bahan PJJ-ta kerna tubuh secara pertendin. Alu pengarapen, banci nampati kita ersikap guna bengket ku bas masa-masa Advent. Bahan oratenta enda ndai, Johanes 3, merupaken percakapen antara Jesus ras si Nikodemus. Nah, percakapen antara Jesus ras Nikodemus. Ogenta enda nuriken kerna percakapen ras sekalak pemimpin agama Jahudi, ya. Ras sekalak pemimpin agama Jahudi si memang si banci kataken golongen si ncikep paguh Undang-Undang Musa. Ya, jadi kalak Parisi kap si Nikodemus enda ndai, pemimpin kalak agama Jahudi si memang memegang teguh hukum Taurat. Ngelaksanakenca pe cermat kel ia di kaum Parisi enda ndai. Bahkan banci kataken cermatsa bage. Terlalu cermat ndalanken Undang-Undang Musa, hukum Taurat. Seh makana kalak enda erkiteken cermatsa merasa berhak ia menghakimi kalak si deban bage. Artina erkiteken tutusna atena ndalanken hukum Taurat, tempa-tempa beluhen kap sabana, dungna merasa ia menghakimi kalak si deban bage, ngataken kalak si deban salah, ia benar bage. Maka adi siperdiateken pe kisah kegeluhen Jesus i bas pustaka, rusur nge mengkritik kegeluhen kalak Parisi enda bage. Sebabna la kin sesuai perbahanen kalak Parisi ras Kata Dibata. Enda pe secara otomatis erbansa kalak Parisi termasuk golongen si alergi man Jesus. Termasuk golongen si rusur menentang ajaren-ajaren Jesus. Mungkin Nikodemus mamang atena bage. E maka idahina Jesus tupung berngi, gelah la idah teman-temanna sesama kalak Parisi. Jadi dah kam la kai pang terang-terangen njumpai Jesus, apalagi ercakap-cakap ras Jesus, sebab dia bakal dikucilkan. La kap teman-temanna pas adi idahna Nikodemus enda njumpai Jesus. E maka dia cari aman. Berngi-berngi ia reh njumpai Jesus, jenari ercakap-cakap ia alu mereken penungkunen-penungkunen. I bas percakapen e situhuna, enggo ieteh Nikodemus maka Jesus e me utusen Dibata. Oke, enggo tehsa bahwa Jesus e Anak Dibata, alu tanda-tanda sengget si icidahken Jesus jine. Tapi mungkin lenga tuhu-tuhu yakin Nikodemus maka Jesus e utusen Dibata. Ntah pe Jesus e me Mesias si itimai-timai kerina jelma. Ialoi Jesus penungkunen Nikodemus alu pengajaren kerna sekalak Mesias si enggo iberitaken nabi-nabi. Rikutken ajaren nabi-nabi Israel, adi sekalak Mesias reh alu tanda-tanda sengget, maka arus kalak Israel tek man bana. Tentu sebagai sekalak Parisi si enggo ipelajarina Taurat ras kitab nabi-nabi, enggo ituh Nikodemus kai si imaksudken Jesus. Tandana kalak tek nandangi Jesus sebagai Anak Manusia si iutus Dibata guna nelamatken doni enda i bas keleng atena, e me harus tubuh pedua kaliken. Harus tubuh pedua kaliken. Tubuh pedua kaliken si imaksudken Jesus i bas teks Johanes 3 enda, e me jera, bertobat. Tek man Jesus sebagai persuruhen Dibata, janah nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, lanai nggeluh i bas kegeluhen si male. Nah, penungkunen Nikodemus kerna si e bagi nuduhken maka tetap ia la tek man Jesus. La iturikenna uga kelanjutenna percakapen enda ras uga tanggapen Nikodemus. Tapi adi sioge i bas kitab Injil Johanes, e ituriken secara tersirat maka Nikodemus enda tek man Jesus. Ibelana Jesus i bas Johanes 7 ayat 45 seh 52. Nikodemus reh ndahi mait Jesus kenca mate i kayu persilang enda i bas Johanes 19 ayat 39. Ertina, si kelengi Tuhan, perjumpan Nikodemus ras Jesus erbahanca Nikodemus berubah jadi tek man Jesus, aminna pe teman-temanna si deban kalak Parisi, termasuk kelompok si ikut erkonspirasi guna munuh Jesus. Ertina, si kelengi Tuhan, teraloken Nikodemus nge kedungenna pengajaren Jesus, bahwa adi Nikodemus ndai memahami kelahiran baru secara fisik, tapi si maksudken Jesus enda e me kelahiran baru. Nggeluh i bas si mbaru nadingken kegeluhen si male, nggeluh i bas Kesah Dibata, robah dingen jera, labo secara biologis, labo secara kemanusiaan si imaksudken Jesus i bas nerangken penungkunen si Nikodemus enda. E maka si kelengi Tuhan, adi siperdiateken, tentu temanta ndai tubuh secara pertendin, tentu si kelengi Tuhan banci enda siperdiateken i bas ayat 6 nari, bahwa nina, manusia tubuh i bas orang tuana nari secara daging, tapi i bas Kesah Dibata ia tubuh secara pertendin. Janah adi sioge i bas ayat 3 seh 8, lit i je kata-kata si nina lau ras kesah. Lau ertina media guna mbersihken si melket, khususna dosa-dosa manusia. Kesah ertina si mpelimbarui pusuh perukuren manusia, si tek man Dibata i bas Jesus Kristus. Jadi enggo tangkas maka tubuh secara pertendin ngajuk kita kerina gelah nggeluh i bas kegeluhen si mbaru i bas Kristus Jesus, lahir baru, nina kin adi siban cakap Indonesiana. Mari si kelengi Tuhan. Tema pelayanenta i bas tahun 2025 enda e me dewasa menerima perbedaan. Enda pe wujud nyata kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Arah kita erkebaktin si iselenggaraken GBKP enda, mbabai kita gelah dewasa mengelola perbedaan si lit guna majekken kula ni Kristus. Tentu si kelengi Tuhan, kalak si enggo lahir baru, robah dingen jera, lanai mpersoalken perbedaan. Kalak si enggo tubuh pedua kaliken secara pertendin, ngasup ngaloken dirina uga litna, ngasup ngaloken temanna uga litna, guna kemulian Kristus. Mari, bengket ka me kita nari ku bas masa-masa Advent, Natal tahun 2025 enda. Sipakeken masa Advent tahun enda guna ngerenungken kai si terjadi, mengevaluasi diri, uga kegeluhenta, uga kinitekenta sedekah tahun 2025 enda. Enggo nge kita nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan? Enggo nge kita lahir baru, robah dingen jera? Sipakekenlah waktu si lit ibereken Tuhan man banta. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. Luar biasa penemani Tuhan i bas tahun 2025 enda. Janah e ka nge gelementa guna mpersiapken dirinta i bas wari-wari si reh enda. Bicara melala pe perbebenta, melala keluh kesahta, tapi inget, seh genduari Dibata setia nemani mpegegehi kita. Tek kita, Dibata si gelgel, Dibata si genduari seri, janah e ka nge kari Dibata si setia nemani kita guna menyambut wari-wari si mbaru, wari-wari si reh enda. Jadi megegeh kita si kelengi Tuhan, melala kal hal si la ipahami kita adi siukuri secara manusia, secara doni. Tapi jenda, adi kita nggeluh i teruh perkuah ate Dibata, nggeluh kita alu Kesah Dibata, tentu ngasup kita ngangkaisa, ngasup kita ngalokensa, janah megegeh kita guna ndalani kerina dampar kegeluhen enda. Jadi bage me kap kami si kelengi Tuhan, selamat ersikap, selamat nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, lebih-lebih ipelimbarui kuasa Kesah Si Badia. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Bapa, lias ras perkuah atendu igejap kami gedang-gedang wari. Maka Tuhan, pasu-pasu kami, ngasup kami ndalanken kata Tuhan, kegeluhen kami pe ipelimbarui alu kuasa Kesah Si Badia, jenari kegeluhen kami pe lit i bas teruh perkuah ate Tuhan. Ersada arih kami kerinana Tuhan, guna majekken kula ni Kristus. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Penebus kami, reh kami ertoto man bandu. Amin.